In this life, you reap what you sow. This message goes to Atuari Oyedokpolo, you all know as Papa Wala side chick. I did a video about a few days ago wey I dey talk about autism. Say no be all children wey never start to dey talk at the age of 3 or 4 years, dem be autism. No be all children dey quick dey talk. There are some of them, they are very slow in talking. Do you understand? Atuari, as hungry lion, hungry human being wey you be, you go to my page, carry my video, come dey insult your children, insult your head, dey talk to my precious daughter. Listen, your bully cannot do anything. Your insults, e dey go back to you. Edo we amanya o, I always say. For this social media, na you first come to me. And this curse wey I wan curse will return back to you and your puppies. Wey come in for your platform, wey dey type comments, all the insult wey Atuari curse, e return back to una and una children. Yes. Atuari, na you be the first person for this media wey first dey bully children. When you came out years ago, the first person wey take do topic, na im be Mama Star wey dey London. You bully that woman. That woman no dey Facebook, e no dey social media. That woman better pass you. Where that woman stand, you can never stand there. Where that woman husband stand, you can never stand there. Your husband, Awuyore, can never stand there. You bully that woman, insulted her, call her ashawo kobo kobo. So tey you transfer your insults to that woman daughter, Star. You was demanding DNA for Mama Star. In this life, you reap what you sow. Karma is very real. You was demanding DNA. You say make Mama Star bring DNA. Say that pikin no be Papa Star born am. Say Mama Star na ashawo go carry belle for someone else, give her husband, say Star no belong to that man. You insulted that woman, insulted her daughter. Na you be the person wey start bully for social media, asking for DNA. Mama Star is not belong to you, no be your friend, no be your family members, but you bully her. What about Vanessa Omonuwa wey dey London? You also bully that woman. That person, I know her well well. Me and Vanessa Omonuwa, we don eat for the same plate. You also bully that woman. You call her different names. You call her ashawo. You say she get boyfriend. Hey, this the same person I know. I know her husband. I know her children. Okay, what about parents? You are the first person wey dey bully people parents for social media. You go carry old people come out, you go bully them. You go carry old people pictures come out, you go bully them. Because era wujue iya fiawo. Your parents, they kpai, they no live long. So that is why you can bully other people parents. What about husbands and wife? Na you first dey bully people husband and wife for this social media. There are many, many evil wey dey your hand. What about fake life? Na you be the organic and the first class of fake life. You dey Holland, you talk say una get two houses. Say you be property owner. Say you be passport owner. Nothing you no talk say you no get. At the end, fowl nyash, you come open. Atuari Oyedokpolo, you came out few days ago, come insult my enemy and the enemy of my daughter. Atuari, have you forgotten? Na you be the first person wey first call me Barry for this social media. I never insult your children. I dey YouTube that time, I dey do my something. You was bullying me on social media. Family member wey pay you money, wey dey Germany, pay you 50 euro. You came to Facebook, you bully me. You call me Aganama Beer Barry. You say my enemy no get womb. You say make I bet am. You bet with me on this social media. Have you forgotten? Say how you take bet with me. You say make I bet if I will fit born. Atuari, now I tell you say you be small pikin, you be omomo. Your winch, e dey smell. As in okowa, na you eat. You no eat better winch. If you eat better winch, you for marry better man. You no eat better winch. Your winch, e dey smell. Because of you, now I go open Facebook. Now I come beat you for there. Now I tell you say, you too small to owe me not to born. And again, your children will remain barren. Na be the prayer wey I pray for you, and so shall it be in Jesus' name. I tell you say, as you take call me barren, your own children will remain barren. None of una fit bring video come out wey I fit take insult una children, no dey. When I born, I put 1,000 pounds for ground. I say, if any bloggers fit bring out any video wey me myself fit take bully any of you guys' children, I go give them 1,000 pounds. None of them say I carry come out because they know say I am not like that. Na una fit dey call me barren. Atuari, you want make I be your friend wey you and your ex-friend quarrel. You call me here several times. I say no, I can never support you. I can never be your friend. You are too small. You be small girl. Na today I come abroad, wey I wan be your friend, wey I wan dey support darkness. I can never support darkness. That be the hatred wey you get, which I don't care. The insult wey you insult for your platform, wey you take insult my enemy and my daughter enemy, I said na your children head dey dey. Your children will become vagabond in your very eyes. That your J boy, almost see oya buewa. So shall it be. Ugbe. You want talk, you say na me for dey bullying you. Hey! Because you are sick. You have a mental health. Your brain is not correct. You have bipolar disorder. Yes, because you dey quick dey forget wetin you tell person, you come dey claim victim. Na that victim na go kpai you. You see me, na if I dey talk about DNA, me. The time wey DNA matter come out, I was not on social media. I left social media for 9 months. I was not in the picture of DNA. I was pregnant at that time. Wey DNA matter take come out. Even wey Papa Wala take dey talk for Efe platform, I no dey social media. I dey drag DNA matter, I no dey social media. I come dey talk about DNA. They talk about DNA matter, I no dey social media. How I come dey talk about DNA? I was pregnant at that time. I no dey social media. The DNA matter last for ground. I dey inside my house. I come born 9 months. Okoya bear. I born. I born my pikin. I see born. I never see enter social media. Now after like 11 months, now I come to dey do my blogging. Atuari not let me rest. She go dey call me Jennifer, oh, Jennifer, oh, Jennifer, oh, Jennifer. Oh. Now by force to be somebody friend. Yi, I don't want to be your friend. Now by force, say I can't be your friend. Even when I get belle, she dey call my name. Jennifer, where you dey? I no see you again, oh, for Facebook. Why ije ni wa bola we gbe, no like you we gbe. So you see say the curse wey you curse, you use your head to eat am. The curse wey you curse, nwe, igyo wa we, okay, ya sunu. You see am so? Edo we awanyanwu, aya we se. All your callers wey call, eni ya e ogbiyan. Eni ya wa e ogbiyan. Wetin dem know, e go kpai dem. Wetin dem no know, e go still kpai dem. Because they are so blind. They are very, very blind. Atuari, azeniwe, azemambabano. Your winch na smelly one. If you eat better winch, you for marry better man. Your life go for better. Your tears is real. Your pains is real. Now this social media, Papa Wala take come out, demand for DNA. I dey drag and drag and drag and reach say, Eru Wala, Eru Wala, Eru Wala. Now the man come cry, come out for Efeyi platform. Now Eddie Murphy, now he beat you. That is why you can never forgive Eddie Murphy. Now that man, now he beat you. You come cry, come out. You come run mad for the street of UK. Ijuwala o, Ijuwala o, if you know the secret wey I hold for you, which secret you go hold for a married man? Apart from say you born for am. Na be the secret wey you hold. Ashawo. Ashawo ohwo no ge wozu. Sotey Papa Wala come out talk say, okay, he don agree. That pikin really resemble him, because if you really see that pikin picture, when he dey small pikin, na so he be for small pikin. The man come talk say he go pay for DNA. Make Monica carry the J boy with Awuyori husband. Make dem go do DNA. The man also name people wey go follow them. B&B, Eddie Murphy, Efeyi, and many other people. He say he go pay for the tickets. He go pay for the hospital wey dem wan take do DNA. He talk say if Awuyori, Atuari husband, Abusekia, if Abusekia own no work, he no match that pikin o, make dem call him Papa Wahala. He go do DNA. My people, no be man wey knack woman, no be man wey knack woman go come out for public talk say he go do DNA. Man wey no knack woman go fit come out talk like that. Atuari wey Papa Wala talk for big platform, more than 7,000 people was watching that man that day. You come out, you come and come talk say, ah, I dare you to say such thing to me. I dare you to say such thing to my son. Na you born am, why you go dey say if your husband own no work, make dem call you? You no talk because you know say na that man, na him get am. The man knack you. Atuari, na you suppose to enter house. Have you forgotten how many people, children you don bully for social media? B&B o, B&B wey dey Ireland, you bully that woman. You bully that woman children. You say make that woman go bring DNA. You carry that woman papa come out, that old man. You insult that old man. You bully that old man. Who you never insult for social media? Na my mother wey you go insult go pain me. My mother wey be 80 something years, wey dey with me for house. Eh? Na you come insult go come pain me. No. Abi na my pikin. You know when God take give me pikin. When you try by mistake, you die by correction. You see my pikin na river river, and you wan go try river river pikin. You wan go try Ogbanje pikin. Monica, Papa Wala side chick, you wan try Ogbanje pikin. Wey you know say my pikin na Ogbanje according to una. You wan try Ogbanje pikin. You no know say Ogbanje, the power no be here. You wan try river river pikin. Eh? You wan make river river pikin use you take do pepper soup. Turn you to fish, put you for inside river. Una do reach, una hands, e no reach me. Na God take bless me with pikin. For una present, God bless me. The thing surprise una, una shock. Sotey you all was confused. All of una wey dey call river river, iya mwe bobu wane. Iya mwe bobu wane. Atuari, iwa bo ola wegbe. Ebonu ti o gbomo juwa o. Those curse wey you curse, na you go buy your children for your eye. If you wear turn to vagabond, look at your daughter now. Small pikin of 14 years, dey do makeup, dey carry weave on. Ashawo kobo kobo, small pikin wey be ashawo, like mother, like daughter. Na this social media, obo take come and say he don knack you. I come dey upload the video again. Obo come and say he don knack you. Na you suppose to get shame, no be people like us. No be social media. Obo take come out, narrate everything. How you and Abrus take dey fight. How Abrus take go prison. How Abrus take lose the job. Government take collect children for una hand. How una take dey salvation whatsoever. Your story is so dirty. You suppose to get shame. Ọmọ suppose ni we are going with social media. Ni wa bola we gbino la iju e gbino re mi. You go come and turn talk to me. Jennifer, you dey suffer head. Jennifer suffer head. You dey work. No matter ebo no winner. Why I no go work? I dey work for my pension now. Why I no go work? I'm working for my pension. I dey work for my pension. Facebook go pay you pension. Auntie of Facebook. Beggy, beggy for Facebook. You are a beggar. You only beg on Facebook. No presenter don beg for Facebook. I've never begged on Facebook. I'm a giver. I only give people. I dey do giveaway. Now you be the beggar for social media. Nehwemu, ehwemu where? Shameless she goats. You will be ashawo. You go say person dey husband house dey carry ekpa ashawo. Meanwhile, na wetin you do wey you dey with Abusekia, wey Abus still dey send you dey go road work. No be this social media blessing Ujo take come and say you carry girls enter abroad. Come out, you also admit am. Wetin dey your body na you dey use against people. Monica, if you see my daughter, wetin you fit do am? If you see my daughter picture, wetin you wan do? The rest people wey dey see the picture, wetin you fit do? Obi azen be na your pikin na you go use. Na your witchcraft members na they go turn back against you by you. Anyway, ye ke ko ya fie ke gbue, ye ya gbue wa. Obono kpenu we o fie ke gbue, o ya gbue wa. The four ring wey they put for your finger, they go turn back against you. They will take by you. Your shame and disgrace go too much for this social media. Na see your mama do am for Uselu market that time. Who no know Atuare mama story? Na so your mother do am. Ogbirambiri go dey beat people. So tey your mother carry market women money, give am to your senior brother Odion, take travel. At the end, you call your mother wan fiawo. Your mother go dey go different juju. Wetin come happen? That juju turn against your mother. Your mother come fiawo. A young woman fall for ground. E kpai. E kpai. Ugu no gbuji well or gbo well. Yes. Wetin happen to your mother na go happen to you. Wetin kpai your mother na go kpai you. All the old innocent children head wey you don bully for this social media, na they go torment you. Na they go ask you. Na they go kpai you. Atuare nowhere do kpolo. Ewewe okpian weji. Won wi me o to gbo. Ngbanu wari agbon. Won wi me o to gbo. O to gbo omo nu bie. Won wi me. My pikin head na e go torment your three bastard children. You have a mixed blood children. None of your children resemble your husband. You are here talking about people. Ekwe muwe every day fighting people every day. Last week ago, your husband came to my page and collect my video. Give me copyright. Video wey no belong to am. You guys are thief, criminal. Obo come and talk say you guys be thief. Who are boma buy enyoma? Video wey no be your husband own, you collect am. Give me copyright. Criminal. Thief. Fake life. Just look at you. All the videos wey Papa Wala take talk come out, I'll come upload them again. Plus the one wey Obo take talk, I'll come upload them again. Iwa bo lawe gbe. Iwa bo lawe gbe lamonu bi egbe. Iya afian wujua o. Igba eyan ni ari agbon. But no thing o yo wi e go return back to your children. Your children will become vagabond. Your girls' children no go see pikin born. They will become barren. Your son go become vagabond. Or turn to omono gbonisa because that boy no know him papa. That boy no know him papa. All your sisi, oya gboewa. Atuari, Monica, no get do polo. Eri ohe aye wen. You will be less bobo. Every bad thing for your hand. Less bobo, e dey your hand. They use a dildo, take dey do something, e dey your hand. You dey go to hotel, go dey carry different men that time, e dey your hand until you and your ex-friend come quarrel. Wey confusion come come out for Facebook, you come dey confess. So tey you confess say you be lesbobo. You confess say you dey use dildo. You confess about the hotel room number. Shame on you. Azeni wuwe or buwewa. Yes. The juju man wey dey work for you, he go turn back against you by you. A mami water, iya to bue. A mami water, they go buy you. You want try my pikin wey be river river. You want try mami water pikin. Mami water, we are trying ya. We know say mami water, they are very strong. You want try them. You want try mami water. Look at you. Tue igi asenye weun. Tue wa bo lawe gbe. Wa worry a jobless human being. Husband no dey work, you no dey work. Na sit down for one place dey thief videos dey go, dey look for people videos dey go. You see me dey work, why I no go work? Why I no go work? I dey work for my pocket. You wey laugh me that time say I never born. Children, none of them have passport. But my own wey I born yesterday have three passports. You are born we no to we. Or to be we. Or to bomonu bie. The useless bastard children. No one right. Mixed blood children. God will punish you, Atuari. No we do bolo. Azenu tini otogbo. Iba inyunu ari ya gbon. Iba bola wegbe. Wa sungu. Ogun ogbue. Bola wegbe. Wa wa be iwe wa. Ogun ogbera bijue. Ogun ogbomo juwa o. Ogun ogbeje bue juwa o. Ogbe Monica juwa o. Ogbe Abusa juwa o. Your three children. Iya afia wu juwa o. The evil that you plan against me and my daughter will return back to you in hundredfold in Jesus' name. Babola will be shameless as shago no mama. Come on, get out. Wa warrior.